malɛ, malɛ kɔn diaal, malɛ yɛn diaal. Cɛ ner kɛ thak mɛ dee yɛn share yɛn itɔk a pɛth. Jɔwdä nɔmɔ dee kɛn ŋal jɛ kɛ pɛth kɛn ka dee la ŋɛn Gambɛl. A wä kɛ man diaal tɛ Gambɛl, a wä kɛn ram tɛ kɛ Ethiopia kɛ lɔ. Derɛ guɔ di share kä jɛ. Yeah. Information mɛ very clear. Go̱r jɛ ba lat jɛ kä bɔl lɔcdun. Min go̱r a kuën kɔn kɛ pɛth, da kɔn share kɔn di jɛ bɛrɛ jɛ. Ram la Nuɛr mi tɛ gua lodɛ jɛ mi ti rɛy Gambɛl. Ɔnɔ kɔn ɛn bi message mɛ di share da ram dɔŋ ŋal jɛ kɛ pɛth. Mister Mailan is watching, yeah. They like to run. They like to come to my show. They always do that. So, here in the information, yɛn ŋuɛnɛ diaal, man diaal. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri kuɛni kiɛ mi latdɛ kɛ kui̱ ko̱o̱r mɛ mi ci tuɔɔk yɛ kiɛ kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ. Cu ruac kɛ raan kɛ telephone. Okay. Ɛ tɛ ci käm ni nath ɛ wä raar kä Gambɛl yan kɛ na. Cua ruac kɛ puɔni. Most di yuɔth ni duɔp dɔŋ mi dee in communicate kɛ ciɛ WhatsApp ni. Mi tëëkɛ di cia jɛ kä rɔɔdun kam ni kun cuɔth kɛ. Ran la cuɔth kɛ puɔndɛ. Yɛn yuɔth diaal, yɛn diaal. Ci nɛ go̱o̱r tëëkɛ gan Nuɛr mi yan kɛ, ci nɛ go̱o̱r tëëkɛ ram mi bo̱o̱kɛ problem. So kɔn diaal kɔn Nuɛri. Ti la dhɔl Gambɛl kiɛ ŋuɛ̈ni Gambɛl diaal, wänɛ kä yɛn ti da̱a̱ wec kɛn diaal. Palɛ communication kɛ telephone. Wiaa kä WhatsApp yɛn diaal. Kä mi cɛ jɔc kɔn ni kuɛn yɛn, la kuɛn yɛn ni duɔɔr kɛ jɛn kui̱ri kɛ mi ci tuɔɔk ni lat jɛ kɛ language mi dɔŋ. Mi ci ma language mi bɛ jɔc kɔn ni ba ji̱ track kɛ jɛ. So jɔcɛ kɔn ni, ku kɛn telephone nath ku kɛn kɛ guic. Ciɛ kɛn telephone nath, ciɛ kɛn call nath, so ciɛ kɛn madap dɛn nath kɛ lo ca riɛr kɛ Gambɛl kɛ lo. So they link kɛn mɛn tuɔɔk, link kɛn communication nath. Canɛ ruacdan kɛ lo, canɛ jɛ riɛt kɛ WhatsApp. Mi ti mi go̱o̱ri kuɛni kɛ raan cu ruac kɛ jɛ kɛ telephone. Kɔn diaal. Riɛtɛ number kun kɛ diaal riɛtɛ kɛ WhatsApp, riɛtɛ connection ti kɔn. So jɛn a go̱o̱r a bä lat yɛn mɔ. Nyɔk mi ti kɛ SIM card mi ci bath. SIM card mɔ mi cɛ bath la di wi̱i̱ ci use. Kä dɔŋ guic ji̱ use kɛ jɛ ram mi dɔŋ. Go̱o̱r di report kä kumɛ tɛk kɛ pɛth. Walɛ wä kɛ run kɔ da dɔŋ da ruac kɛ jɛ. Kɛ duɔm mi dɔŋ ci dee guic da ruac kɛ jɛ. So bä yɛ muc experience ni tɔt kä mi ci tuɔɔk. Mi ca ni yɛn ni kä Gambɛl. Most of the people te ca naŋ kä federal, te ca yɛn kä federal. Yɛn kɛ kɔn ni kɛn SIM card ni kam raar. Ca kɔ use ni ti kɔŋ. Ca kɔ use ni ti kɔŋ ci ni tɔ. Ci kɛn ti ci rɔɔd ni lot ci kɛn kɔ lat kɛ SIM card mɔ. Ba ram mi kam raar jɛ la go̱r kam. Mi jɔjɛ ni ci ji̱n kam raar. So ɔnɔ kɔn mi ci SIM card ci kɔn raar kɛ ci du kɛ ci use. Kiɛ dɔŋ ca kual ci guic ni ɔnɔ ni a canɛ la go̱r bä wä kam SIM card raar kɔn wä rɔ kɛ ci du. Ŋɛthɛ bɛ ji̱ thiec run mi tem mi ca lat kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ di report kä police da police a ŋa̱c. Cäŋ run dɛŋ tem mi ci tuɔk bi lar ca gɔ̱a̱r piny ni. Bi file number ru bi go̱r bi a ŋa̱c. Cäŋ gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ bi tit. Kɛn thaak ɛn lɛt kɛ mi ciɛn ɔmɔ kɛ jɛ. Tɛ telephone kun kɛn diaal. Pala ruac wɛŋ wɛŋ ni kun kɔn jɛn ti nu lɛn wal nɔk yɛn a yɔr ma ŋuci tɛt mɔ ma mal point ŋu ŋu. Ma bär ci kɛ cuɔth ni jɛn mɛ tɛn na. Nak try to nɛnɛ riɛt ɛ communication in gua̱dɔŋ. Okay. Riɛt ɛ jɛ gua̱dɔŋ cua yɛ ruac kɛ telephone. Nyɔk. Nɛ mɛ ɛ dunan kɔn diaal. La cua yɛ ɣɔn kɔn nɛ bia run lom bia run kɔak kɛ dual. So mi ba raar kɛ jɛ mɛ go̱o̱r yɛ moc ni experience mɛ tɔt. Kɛ wut la cucɛ kɛ wut la lɔcdu la jiɛkɛ. Mi jɔcɛ kɔn nɛ tëëk mi ci tuɔɔk kä ciɛ mɔrɛ. But the point jɛ nɛ the little experience nɛ cɛ jɛ kä thi jɛn go̱o̱r ɔ ba share kɛ yɛ. La system in te thin kä Ethiopia mi ca jɛ käp a federal. La kɛn jɛ naŋ bi kɛn naŋ rɛy kaliɛn bi kɛn ji̱ tortures mi guic kɛn nɛ nɛ go̱r kɛn ɔ dɔŋ te information bi kɛn ɔ go̱r kɛ jɛ. Ɛn ni ji̱n ka nuɔrɛ mi ca käp ɔ. I know it's painful. La bɛcɛ la ti ci rɔ̱diɛn lot la kɛ wa latdɛ. Mi ci ji̱ ram bum lɔcdɛ di rɔw mɛ kɛl di lat di na cakɛ kä di mi ci a thuɔk di lat. Kɛ ɣöö nɔ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛn diaal ɛn ram mi ci tuɔɔk i̱ ji̱ kɛl ca ji̱ käp ca ji̱ lɛl dɛ. Thiaŋ nɔ kɛn ji̱ näk kɛ ɣöö nɛn bi cie muɔɔr bi kɛ cakɛ kä bi ka̱ny bi kɛ ka̱c juɔk mɛ bi lat kɛl. So mëë ca käp ni mëë ca yiɛn. Lan ŋa̱r a lat ni ciaŋ kɛ ɣöö mi ci tuɔɔk kɛ. Ca yiɛn kɛ 1990. Ji̱ 1990 ca duec kɛ ni̱n 17. Ni̱n 17 de kan man pak. Kɛ wäri ciaŋ. Ti nööŋ kɛ ciö nath ɔ ŋak ti tin ŋak jɛ lɛl nɛ mɛnɛ ŋak jɛ lɛl nɛ mɛnɛ nɛ. Mɛn buɔc kiɛ ram mi go̱o̱r ɔ nɛnɛ dee na muɔc riɛk. Dee cu lat kä dee cu ŋa̱l luny kɛ pɛth. Kɛ that's a deal i̱ ci kɛn kamä. Gat te ci thok diɛn thok te ci ruac ci kɛn ɣɔmɛ kɛ lo lat. Kɛn juɔ̱ŋ naŋ kä thi̱jiɛn. Kɛ ɣöö nɔ te jɛ system bi ben nɛy ti ci ben te marman ti ci ben kä federal. Te gat kɛl mi cual Elias Tethan. Elias mɔ jɛ ram bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä federal mi lan jak na gɔɔ ba ji̱ duec ba i̱ kul torture bɛ kalu ku bɛ i̱ kul naŋ. La te gat cop diɔk thi̱n kä marman ti ci ben. Kɛ tɛm mi yɛn kɛ nɛy kɛ jɛ ŋa̱cä ni pua̱nykiɛn. Kɛ ɣöö nɔ ba raar kɛ ɣöö nɛnɛ guɛy jɛ mi ci tuɔɔkä cɛn go̱r bɛ tuɔɔkä gat nuɔ̱ɔ̱rä mi dɔ̱ŋ kä Gambɛl. Kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä rukdu mi ci lɔcdu cɛ bum di nuɔ̱ɔ̱r di ɛ kuak kɛ kac kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱l bɛ raar kä riɛk ɛmɔ. Ɣöö kɔk ci ɛ muɔ̱ɔ̱ri bi wä dual kɛ ɣöö duac kɛ ji̱ bi wä dual kɛ ɣöö ba ji̱ cieŋ jiäk. Nakɛ thuk ni cië muɔ̱ɔ̱r rɛc. Ŋäthɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ mi cɛ jɔc kɔn nɛnɛ cɛ tuɔɔk kä ji̱ nɔmɔ run. Cɛ nɛ latdä kɔn nɛnɛ ŋa̱cɛ tɛm bi tuɔɔk kä jɛ latdä jɛ kɔn nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r dee tuɔɔk ɛn tɛm. Things happen. Okay. Ɛn duɔ̱ɔ̱r la tuɔɔk. Mi wa jɛ käp run. Ba jɛ wä tortures kɛ gat ci ben kɛn diaal kɛ gat ci lat lɛt kɛn jɛ kɛ intelligent kɛ ji̱ intelligent ti ka kɛ bi kɛn käp ba ji̱ duec. Ba ji̱ cieŋ jiɛk. Wac kɛ ji̱ kɛ pi̱w da̱ŋ kɛ ji̱ piny. Yan kɛ wäŋ duac kɛ ji̱ ni ti kui̱ci. Kɛ bi kulɛ ruac like it's a torturing. Mi wac kɛ bi run ji̱ ŋa̱n nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ cuɔ wee lɛ cuɛ lat. Just rut kɛ the same thing cɛ ta̱a̱ cɛ kɛ rut kɛ jɛ. Cu na cɛ kɛ ŋɛthɛ bi bä raar. Ŋɛthɛ bi bä raar la thil mi la kɛn cia thuk. La kɛn mi ci kɛn ŋa̱c nɛnɛ bum lɔcdu kä ŋäc kɛn thil mi ci kɛn jɛ kɛ jɛ. Ci kɛn lɛ la diɛɛr nyɔk ci kɛn lɛ la guic nɛnɛ tem bi kɛn lɛ lɛt kɛ jɛ. La kɛn ya pɛl. La kuoth ji̱dɛ la raan ni ciaŋ mi ŋäth yɛn nɛnɛ thil mi ciɛ muɔr jɛ lat thil mi la waŋ la latdɛ. Mi latdɛ experience mɛ kɛ jɛ tɛ yaŋ kɛn a Gambɛl. Palɛ wä lum yɛ rɔɔdun palɛ wä kɔk yɛ rɔɔdun ci dee muɔr kɛl ciɛ kɔk. Ŋäth jɛ run. Ba ben kä ji̱ ram mɔ cɛ bi kɛn cɛ luny kä ji̱ nyɔk. So telephone kun communication kun gɛrɛ jɛ. Communication kun gɛrɛ kɛ kä mi dɔŋ. La cäŋ ni rɛy Gambɛl ruacɛ kɛ WhatsApp ni mi luɔt rɔɔd mi go̱o̱r rɔɔd ni ruacɛ kɛ politics. So politics ri ni kɛ WhatsApp kɛ lɛ. Mi go̱o̱r rɔɔd ruacɛ kɛ kui̱ bär kɛ nuɛri just ri ni kɛ WhatsApp mi lat yɛn mi dɔŋ, okay, lat jɛ kɛ ŋa̱t. Lat jɛ kɛ communication ti kɔŋ dee yɛn communicate kɛ. Cua yɛ ruac kɛ tɛm mɛ tɛ. Ruac jɛ kɛ thok nuɔri ruac jɛ kɛ ŋu. Te gaat kɔn tin te kä jɛn mɛ rɛp den ti loc ni jɛn puɔ̱nydɛ thok loc ni kɛn ni mɛ ci lar kɛn loc kɛn ɔ. So kɔn communication nun kɛ riɛt jɛ kɛ gɛr jɛ. Ruacɛ tap tap di dan wä nɛnɛ ma canɛ bär näk banɛ kɛ näk banɛ kɛ lɛl nɛnɛ. No. Thil gɔpɛ kɔn naŋ thin wä. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ jɛ guic kɔn diɛl guänh kɔn diɛl tɔ kɔn thin. So kono palɛ information ni ti sensitive ni ti bi jɔc kono ni ba bi kɛn ji̱ kɛp run rɛw na nyɔk telephone kun lɛlɛ kɛ la clear kɛn diɛl yɛn gat Gambɛl. Cɛ duŋ meaning a cɛ mean alɔŋ. Kɛ duŋ meaning a cɛ mean alɔŋ. So phone kun kɛn diɛl lɛlɛ kɛ la clear. Wänä kä WhatsApp ni wänä kä ŋun lɛlɛ kɛ la clear kɛn diɛl. Cuɔth kɛ ki mi ti file mi dɔŋ lɛnɛ kɛ thin. So a thilɛ puɔn mi ba jek duɔr mi wa puɔn wä jek duɔr kä wa jɛ käp. Ya la thi jɛ ni ma ba bɛr kä wi̱i̱ run ku kuɛ bi kɛn jɛn da̱r rɛw te wi̱c. Kä thi jɛ ni cɛ bia rɛy Gambɛl. Yɛ la lat kɛ duɔr kä bia liŋ. Kä bia go̱r bia ŋa̱l a lät kɛ pɛth. Te than in la wi̱i̱ bum wi̱i̱ diɛn liŋ ni ŋa jɛn te ram cɛ lɛl nɛnɛ nɛ wi̱i̱ kɛ nyuɔth wuth cath ni. Kua wi̱i̱ nyuɔth kɛ cath in la ci mɛr kɛn wi̱i̱ yɔ la nöŋ ni thur ran ran dɔŋ thur ni ran bä dɔŋ ci jɛn lɛl ni. Thur ran liŋ ni jɛn ram lɛl nɛ mɛn ni kui̱ jiɛ muc ni rɔɔd riɛk. So bi ku wi̱i̱ yɔ ci cop kä thi jɛn. Guys, can jɛ ɣɔn kɔn nɛ kɔn ji̱ dhɔran kɔn kɛ luäk kɛ kɛn cär yɛ tete. Mɛn dɔŋ mɛn dee nyɔk thom ni la advice la kuar kɔn canɛ gɛ gaŋ kɔn yuɔth. La tɛ bi kɛn kuer kɛl kɔn tɛ kuar kɔn jɔɔc ɛn nɛ tekɛ kɛ cuŋ kɛ luk tin luɔk kɛ kɛn diaal kɛn ti diaal tuɔɔk. Thil mi jek kɛ jek kɛ jɛ. Lakin a go̱o̱r bi kɛn kuar ben jek kɛ yuɔth. A tɛ dɔ̱ŋ ba ram kɛl ben tiɛɛr baŋ rɛy nu lɛn ŋäth kɛnɛ. Dɔ̱ŋ ba ji̱ wä lat kɛ lɛn mëë ca lat kɛ jɛ ba ji̱ duec. Ba wäŋ wä ba kɛ yɛn ba ji̱ jiök ba ji̱ näk bi ni waŋdɛ bi ni cuɔth. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ dhiaat. Of course la yɛ duac kɛ la duec la bɛcɛ. Of course la yɛ duac kɛ la puɔ̱nydɛ la bɛcɛ. Of course la yɛ cäŋ ɛ jiɛk ba ji̱ wac kɛ pi̱w ba ji̱ lɛ la nɛnɛ la ci thil ji̱ luɔt pany. Ba rut kɛ. Wadɛ bɛ liŋ duec kɛn ji̱ kɛ pay kɛ liw. Cu kuar kɔn cu kɛ cäkä kɛ. Cu kuar kɔn cu kɛ jak kɛ nɛnɛ bikɛ wä rɛy rikä. Kɛ once go̱r kɛn proof, go̱r kɛn mɛrɛja. Kɛ la kɛn jɔw dɔr record gua ruac ji̱. Gua thiec kɛn ji̱ thi̱n bi kɛn jɔw dɔr record. Run bɛ kɛ lo wa proof. Gua naŋ kɛ ran kɛ free debate. Bɛ kɛ lo jɔw ji̱ nɛnɛ ŋak cɛ lar nɛnɛ nɛ. So yɛn yuɔth diɛl dɔ̱ŋ ba ji̱ tiɛɛrɛ kɛ ɛn tɛm ba ji̱ kɛp. Wi̱i̱ kɛn ji̱ torture. Bi kɛn ji̱ lat kɛ lɛn mëë ca ji̱ lat kɛ jɛ. Bi kɛn go̱o̱r nɛnɛ kua̱r tin ku kɛn kɛ target ti thil mɛrɛ jan ti jek kɛn kɛ kɛ. Bi kɛn ji̱ nöŋ ciötkiɛn. Bi kɛn ji̱ jak kɛ nɛnɛ di ruac. Kuay la lat ji̱ through experience cɛ jek. Cuɛ go̱o̱r nɛnɛ cäŋ ci mi bec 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 jek. Bi dämuɔr bi kuak. Cuɛ go̱o̱r nɛnɛ ci mi bec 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 jek. Bi ɣɔn ko̱o̱r nɛnɛ bi caru kiɛ dignity tɔk ji̱ bi kam raar kɛɛliw. So lat ɛ yɛ ko̱o̱r nɛnɛ, you know, something mi cɔw thi̱n. Tɛ cɛ jɔc kɛ thil mi jek kɛnɛ kä go̱o̱r kɛn ɣɔn nɛnɛ dee kɛ na pa̱a̱r. Go̱o̱r kɛn ɣɔn dee kɛ na pa̱a̱r. But mɛ bi tuɔɔk la mɛr ma̱a̱n ti ci ben kä federal. La kä ran tiɛɛrɛ kɛ ba yɛ tiɛɛrɛ kɛ. Ba yɛ muc kɛ ram kɛl in di̱i̱t tɛ mi la wek ŋuɛt kiɛ yuɔth mi ba yiɛn. Mi bi jɔc kɔn nɛnɛ bɛ action mi ci rɔɔd lut bɛ ɔ lat. Okay. This one cɛ jak kɔn nɛnɛ ba bɛ raar mɛ dɔŋ ba bɛ lat yɛ ko mi cɛ pace kɛ ca jɛ kɛ bɛ jɛ lɔŋ nɛ. Cɛ rɔŋ kɔn nɛnɛ diɛ nyɔk jek bä. At least dee lat jɛ. Kɛ kui̱ci ta̱a̱ dɔ̱ŋ tɛrɛ jɛ gua̱mi kɛ kua̱n jɛ min jiɛn thi̱n. Duac la duac kɛ jɛ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ ciɛ dee ŋa̱c. Nɛy dee ca nɛy yiɛn kɛɛl dee kɛn a ŋa̱c. Nɛy dee ciɛ ben jek mɛ kua̱r ni kudiɛn. Nöŋ kɛ la criminal mi di̱i̱t ca tep kɛ yiɛn, cɔ kɛ yiɛn. Nöŋ kɛ la ram mi ci näŋ ni Gambɛla kɛɛliw. Tɛ nhiam ni kɛɛliw ciɛ dee ŋic, jɔk dee kɛɛliw ciɛ dee ŋic kɛ duec a ca duec kɛ. Ɛnɔ mɛ yakɛ thiec lat kɛn jɛ nɛnɛ ci jɛn i̱ bar rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ daŋ piny cɛ rɔɔdɛ ŋuit kɛ nyueny. So which is bɛcɛ. Okay, bɛcɛ. Kɛ duac ji̱ tiɛɛr kɛ run cu dämuɔr cu cäk kɛ. Just tɛn kɛ confidence cäŋ wa inɔ dɔŋ ci wä rɛc kɛ run ti 20. Ŋäth rɔɔdu ɔnɔ kɔn nɛ cu raandu cuɛ cäkä kɛ cäŋ a dämuɔr cia gak yɛn jɛ. Cuɛ cäkä kɛ kɔ in ɛ gak ɛ riɛk wee jɛk. Ɔnɔ kɔn ɛ brought it. Mɛn bä kɛ raar along the good information ɔnɔ nɛ puɔnikun kuɛ kɛ clear. Puɔnikun kuɛ kɛ clear. A nyɔk mi cɛ ji̱ inbox. I̱ go̱o̱r kɛ ji̱ kɔlä jɛ. Kɔ thi yɛn mɛ wa yɛn thin thil wä kar cal. Bi tharɛ bɛ bɛr. La mi ca mɛr mar nöŋ kä federal la kɛn naŋ ni yɛ kä federal. Kɛ ŋäc kɛn la na lɔn a luɔny kɛ guɔ. Jɛn cia ku thuk nɛn cia tuli ni cam ni ca kɛ yɛn. Tuli ni kɛ jɛn the same day mɛ go̱o̱r kɛ jɛ kɛ jɛ ca yɔt kɛ. Cäŋ wä bä raar run bɛ bä lat wi̱i̱ ran thiec ca jiö ji̱n te ci run bä raar ba i̱ yɛn te ŋa̱l jiɛn. Ca jiö ɛ ci thäŋ kuɛ jiö ca i̱ bi yɛn ca jiö gör. Ca jiö gör. Ca jiö wa ɛn wa thäŋ kuɛ kɛn ji̱ la thuɔk. Dɔ di wä ca jiö gör dɛ ɛ ca jiö ca jiö gör pany ni ruac kɔn jɛ dɛ ci ni ruac ca jiö nɔ. Thäŋ kuɛ kɛn ji̱ la thuɔk. Abula ca yɛn dɛ abula ca kɛp kä ciötdun ben raar kɛn. A ta̱n in rɛy kɛn bɛl ca yɔt kä puɔ̱ny. Ɛ kan mama kiɛ thuɔk ca jɛ wa too late ba i̱ yɛn thawal. Ɛ tɛ ji̱n mi tiɛ kɛ wɛy kɛn thurbil kɛ jur thurbil ɛ wërɛ ji̱ naŋ kɛ duɔp mi yal ŋa̱l bath wërɛ kɛ Kenya bi wä kɛ duɔp Sudan mi bu nyuth. No, no, no. Ɛ pany ni rɛy kɔn thaŋ kuɛ tɛ jɛn kɛn decision ma kɛn bä raar. Gak dak kɛ telephone cop dɛ gak wä leth cɔa nɛr inyɛ. A jɔn a bath an thɛn fal gal goni. Wi̱c duŋ cɛ cu liŋ ruac ɛ lat ɛ jɛn ɛ. Run jɛn da̱ŋ rɔ̱ dee cɛ kɛ dee jɛ kä thi̱n jɛn. Ɛ kɔn ca rɔ̱dan ŋa̱th. Okay. Ca rɔ̱dan ŋa̱th. Mi jɔc ɛ kɔn ɛn tëëk ram lät ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Mi jiök ji̱n ɛn ɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛn ɛn. Cu kɔn gui̱ny, cu gui̱ny ni puɔ̱ny ran. La riɛk dan di la gui̱ny ni ɣɔn ɛn ɛ ŋak. But kui̱c mi la within deeply. Or information ni kɛ jek kɛ ni kä. Kɛ ci kɔn kɛ luɔ̱ŋ bi kɔn kɛ daak. Cu gui̱ny ni ɣɔn ɛn ɛ kɔn mak lɛr ɛmɔ ni dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk. Any information cäŋ gat mi tɔt lɛr ji̱ mɔ. Kɛ bɛ la serious because dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk. Kuay la lar yɛ kɔn ɛn ɛ. Nɔŋɛ nyɛ dɛ kɛ ɣöö mi jiök ji̱n ɛn ɛ yɔ. Ji̱n go̱r kɛ ji̱ yian kɛ ji̱. Bi wut te thap thap. La ciɛ bi ŋäth ci rɔɔd bi tɔw. Ci bi lɔ kɛn mak lara run. Okay, ci bi lɔ kɛn mak lara. So anytime wee tɛm cɛ liŋ kä jɔɔc ɛn cikɛ mi go̱r kɛ ji̱ kɛ jɛ kä wee cak bɛn kä ji̱ kä ba cak liŋ. Ŋäth ɛ bä ji̱ inbox already. Kɛ wee te ca ji̱ yian kɔn ɛn ɛ i̱ ci tekɛ politic, tikɛ politic. Tɔ ba yɛn kɛ tam mi ci ruac kɛ telephone kɛ ci ŋut te information bä raar. But gat tin bi mi ciɛn ɛmɔ ŋun. Cɛn ɛmɛ la lat yɛ. But jɛn ɔn ɛnɛ, ya. Cɛ rom kɛ dup ti gööl. Rup din kɛn gat te yɛn ɛnɛ bɛ kɛ federal guam mi. So, lar yɛ kɛ dɔm yakul tekɛ trust tɔt kɛ yɛ muay jiök nɛnɛ mɛ jɛ tuɔk nɛnɛ. Cu bi lɔ jiök nɛ liŋ yɛn ikɛ. Okay. Ni puɔ̱ny diɛn nɛ ɣöö ba i̱ yɛn ni puɔ̱ny kuɔrɛ ci kɛn mi ŋa̱c. Ŋa̱k ba yɛn ɔ yɔk kɛ ŋu bi kɛn lɛ lɔŋ ci kɛn mi ŋa̱c. Thaŋ kɛn yan kɛ kɛ te kui̱c kɛn ŋa̱c a yɛn ɔ yan kɛ decision mɛ ci kɛn ŋa̱c. So mi tëëk mi bɛ raar yɔk kɛ ba ŋa̱l jek. Kɔn jɛ kɔn nɛnɛ. Ci tuɔɔk mi cɛ gak. So ŋa̱th jɛ nɛnɛ bi information bikɛ ben bikɛ yu luaar alɔŋ. So jɛ kui̱c mi ca pay. Telephone kun kɛ tɔ̱ɔ̱ŋä. Ji̱n friend ci ji̱n friend. Mi kuay ji̱ yɔk kuac ji̱ bä ram dɔŋ mi ŋäc ji̱ ba inbox. So kiɛ ram dɔŋ mi kui̱c ji̱ bɛ wä la rɛy jam wä mi. Mi cur ni rɛy jam kɔl jɛ. Thɛl mi dɔŋ mi ba lat. Kɛ kɔn dial ci kɔn rɔ dan ŋäc jɛ nɔ mi cur cak jɛ kɛ Lisa bi bɛ ra yɔk kɔl jɛ. Thɛl mi go̱ri libi. Ci ni go̱ tëë gan mi ba yiɛn mi la gan wara. So bi kuoth kɛl cäŋ ti̱n rɛy Addis Ababa kɔl jɛ kɛ duɔ̱p dɔŋ. A ji̱ duac kɛ yop bi ŋal kɔl kɛ duɔ̱p dɔŋ kɛ pɛth. A jɛn a go̱r kɔn banɛ lat mi ciɛ jɛn mɔ. Ca rɔ dan käp kɛl. Banɛ win kɛl. Canɛ jal kɛl. Tɛl lɔcdɛ kɛ yɛn yuɔth dial. So telephone kun communication kun gɛrɛ kɛ bi kuoth kɛl kɛ yɛ. Ɛn bia tekɛ mal. So nɛ mɛ jɛn jakɔ kɔn nɛ bä kɛl kɛ jɛ mɔ ba bä lat yɛ. According to ram a cɛ ni ruac. Ɛn bi kuoth kɛl kɛ yɛ.